ani si konsa video ni bising tui angke bono sejana bothange ke bono yasu shonna bothange haifano niya sanjo jorawo sini Tripura sani English atita pohor baita Bishal ni mokol mukti nugui belai kheno kha khamka abagui se phayo so chini da pohor baita Bishal bukhau do konangna bokogno tanga inke kogono sajago muso kothuino khosa kangke dud masawo borok kothuino khosa kangke khuntai masawo kokogno nangai tong khata bo 100% ni bisingo 1% si hamya sanaile tongnai nini samung kaham khlai thani kebeng mung kabang mano phaine aipha no tei ban paki jotto kabang ma Tripura sa jotto okra sakra cherai khunai jotto hamjago chini da pohor baita Bishal no tei sini da pohor baita Bishal kabang kedegma salro moine sini Tripura sa saya suya ro tei sak hamya treatment khlaijak mai ya rang suya aba hairo kabang mano chuba chuklai phaibo kya bat ni chini bukungno suba thaniwo tamo buthaiman kha borok khorang no lasimung jaka allegation jaka buthai ka hamman kha abage bukha khamna bukogno haifano dara angnaro no koinya ni muchungo naro khorang no ingkha chini jati se chini Tripura sarok jeba khoroksa sakhamyangai kalai tongkha ke rang kuri treatment khaijagoi mani yangai tongkha ke chung poilawo da pohor baita Bishal hone semung ma khulai so aboni bagui no chini khorong ni dara no ang koyo khoroksa khorong ni chukli bai chung je sakhamya ungja suya no khuni borok rok chung da pohor noi asamung tongmani asamung non rok lama kasaro taya karlai jadi 100% no 1% hamya sanai tongo tebe bat baki joto hamjago chung logewo tongo dara song nirok samung khlai thani chung support tongo logewo tongo tei chung hai kabangma rugi ungnai rok no treatment khlai thani suba su khlai thani wo dara lama kasaro taba thangdi chung nango nirok ni sampli chung nango nirok ni suba su so abani bagui no dara nirok khoroksa khorok ni chukli bai chung bemar manja kabangma no tongo chini Tripura sani bisingo tabo ke baba kabangma se kalaijak tongo bisna do aro ni bisingo chini bukuk khasina abo to belai ni khatungja khamsine hinai abani pore chini bukuk remi Debbarma bo bhaina busuk se khakamung kotor tongo bini mokol operation khlaina bagui chini da pohor help khlainai kelangoi abo haini busuk se ma kotor tongmani aro ni bisingo ang bokhoro se patient ang bodara norok no asawi tongjawo ang treatment khlaini suba sumana hinai abani bagui dara norok koini chukli bainro ni samuno tamu thangba